Thank you. Saan mo sa baro ni Boto? Thank you. Yung kaya sa naman Roy, pakita be. Mas Video rin na ito yung send. Video na na ma-video. Video rin na ito yung send. thank you. Thank you. Bagong haircut raban eh. Na, bagong haircut. Pahan ko, Madera. Pretty Ay, na. God daw. Pretty na kayas Lola dear oh. Ay ba, bagong haircut. Kagwapa ni Madera. Tita kong anak. Ay. Hala. So na. Ipakita to. Pakita na. Thank you. Yay! Nanalo. Yan, kwato. Nagkumus kwarta. Pakita po itong yellow. Kaya puro na na 100. Ina. Thank you. Thank you. Thank Thank you. you. Kwatang gihatag. Yaday. Thank you. Di ako nuday. Dahil Di isa Di magata. abunso yang. Na, anak kong maganda. Na. Bagong haircut na ba niya na? Pretty na kayo murag si kanang kuan. Arroyo. Hala, Aroy. Murag si Imelda. Murag